Tabweranso ndi uthenga wina wapadera kuchokera ku Crazy Buses. Mitengo ya basi zathu ili motere: kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre 15,000 kwacha, ndipo mwana 12,000 kwacha; return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha; return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Ndipo kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha; return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi 3, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutha kugula tiketi ya basi pa Mpamba, Airtel Money, Ecobank, FDH Bank, Mo 626 komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp ku 0886 780 355. Katundu tumizani pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwene, ndakondwatu kwambiri kuti leronso ndapeza danga lokulemberani kalata inuyo, achimwene anga okondeka ku Mangalande. Ndisaname, ndimanyadiratu munthune kuti kwathu kulinso ena ake amene ali ku Mangalande kunja. Ndikamayenda muchikumbeni monse muno, anthu amasirira ndikamawawuza kuti ifetu abale athu ali kunja ku Mangalande, kwawo kwa mzungu wamaso ngati mabo, osati munthu kumatchona pa chimvano pomwepa apa mpaka na zakazaka. Ayi ndithu, pompa pa bwengo apa pa masitolopa basi, munthu wokwa abuluzi kulilongwe basi ukatchona mpaka na ana kumabadwa mpaka na osamakudziwa kwa abuluzi. Kutchona munthu sutchonera pafupi, kumafunika kutchona kutali ngati mmene mudachitira inuyo, achimwene. Komatu kankhani ndikanyamata, mundilole kuti leronso ndivulire kachipeya madolo aja a Khweze Buses. Makamaka lero ndikambeza Khweze Courier. Chonde, katundu tikafuna kutumiza pa ulendo zimafunika kupatsa kampani zodalirika. Kwa zilumika 5 tsopano, Khweze Courier yaoneka kuti napa nkhani zonyamula katundu kuchoka naye dera ili kupita naye dera lina ndiyodalirika kwa basi komanso yamakono. Kwathu kuno zochitika ndiye zikuchitika zambiri ndithu, komanso zimachitika mwachangu. Posachedwa pa dziko lonse nali mu mdima wa ndiweyani. Musandifunse kuti ndiye ulendo uno chinachitika ndi chani. Ndimakumbukira ulendo wina wake adali nyani atakhala papolo mpaka nakuzimitsa magetsi. Ulendo uno akuti munthu anachita kunyamula chisenga nachoni kha kha, basi dziko lonse mdima bii, kumangonona maso okha ndi mano basi mkamwa. Sindikudziwa kuti kaya zinali zoona, kaya ena ake akungofuna kupeza populumukira kaya, koma ndiye nkhani imene tauzidwa. Kwa amene ananyamula pwitika mpaka nakachita chipongwe choterechi, cholinga chidali chani? Sindikutha kumvetsabeyi. Kungotibe pena pake, achimwene, kwathu kuno tangosanduka anthu amene pena pake dziko lathu silikulikondayi. Machitidwe athu a zinthu zimadzioneka ngati mwina mwake tangolibwerekera dzikoli, ndiye tikufuna tithane nalo, tikamaliza tiwabweza eni ake aone kuti apanga nalo bwanji. Kaya munthu anachita kudula nthambo ndi chisenga, kaya komweko ena akananyalanyaza ntchito, koma chinthu chimodzi chodziwika bwino lomwe kwambiri ndi choti mzipatalamo muli anthu amene miyoyo yawo pakadali pano ikuyendetsedwa ndi makina amagetsi. Chibwana chilichonse chochitika ndi magetsi ndi ngozi yayikulu kwa anthu ngati amenewa. Ntchito zikuluzikulu zofunikira kwambiri zimapezeka kuti zatsamira pa magetsi. Kusewera ndi magetsi chimakhala chibwana cha mchombolende. Komano pena pake ndimangoganizira kuti koma kodi zinthu zake zimayenda bwinobwino? Koma Ndimangolingalira ngati munthu amene sindinapondeko mkalasi. Mukudziwanso inuyo, sikuti ndichite kubwerezayi, koma maganizo anga anali oti ngati munthu mmodzi akhoza kungotenga chisenga nacho ndi pa nthambo the kuduliratu magetsi dziko lonse, pamenepo ndiye kuti zathu zikuyenda. Koma pamenepo sitili pa chiopsezo kuti ena ake akhoza kutichita chipongwe chachikulu? Magetsi kuzima dziko lonse ndi zoopsatu kuchitetezo achimwene. Kodi anzathu adapita ku sukuluwo, mainjiniyala, sizikanatheka kupatutsa kuti nthambo izi zikupita kwakuti, izinso zikupita kwakuti, kuti munthu asamachite kuzimitsiratu dziko lonse? Ndi zoopsatu kwa basi kuchitetezo chathu. Kaya poti bedanga si umbuli wathuwu, mkalasi sitinaponde, mwina anzathu akudziwa kwambiri kutiposa ifeyo. Mufuna kudziwa zachani kodi? Za ripoti la katangale? Timva, koma nsabatayi zikukhala ngati zatha chimwene. Ndikudziwa mukumva zambiri inde, komabe mwina tidikire. Ayi, asizikukhudzana ndi zozima za magetsi. Nanu kukonda mabodza inu. Ayi, palibe amene anamizire magetsi inu. Ufunsa chani kodi? Zoti kodi amene amakonda kubwebweta pa masamba a mchezo za malipoti ku nthambi ya ziphuphu amagwira ntchito kuti? Ish, kaya pamwene, koma sikuti amagwira ntchito ku nthambi yothetsa ziphuphuyi. Nafenso monga inu nomwe timangokhala odabwa achimwene kuti ntchito za kubungweri ena ake zisanawapeze, madolata kwambiri m'masamba a mchezo amakhala azipeza kale. Kungoti kagwidwe ka ntchito aka, nanenapo kale kuti mwanji wa amali ndi anzake akuyenera mwina mwake kuwunikiranso. Anthu ena ake amapezeka kuti mauthenga ofunikira okhudzana nkhani zakatangale asanatuluke ndi kutuluka komwe kwa anthu, anthu ena ake amakhala kuti ali nawo kale, ndi amachita kumanenerera ngati mpira. Ayi, pano tikuona anthu akutuluka thukuta, hey, komatu kwakhola kwakhola. Ripoti yoyenera kupita kwa munthu wamkulu kuti iyeyo munthu wamkuluyo ayitulutse kwa anthu, imapezeka kuti madolo ena ake ali nayo kale, akumachita kunena kuti mulitu auje komanso auje aja. Ine ndisanama chimwene, magwidwe a ntchito oterewa ndi osokoneza kwa basi. Nthawi ina ake ndimakumbukira Rasi Zakanembo Sapesa ali pa udindo wa Antony Jere anadandaulaponso. Kumapezeka kuti kalata zachinsinsi zoyenera kupita kwa ena ake zimapezeka zili pa masamba a mchezo, anthu akuzikambirana. Iwonso Zakanembo nkumadabwa kuti kodi zimenezi ndiye zikukhala bwanji? Koma ndiye zikuoneka ndithu kuti ena ake kwathu kuno ali mwayi kwambiri komanso mphamvu yomatha kulowa mzipinda zobisika m'bomamu ndi kupeza mauthenga anthu asanawafikire. Kaya chitetezo chathu chili bwino pamenepa, kaya sizokhazokha tukambazo za magetsizi kuzima dziko lonse zija zimenezi. Anthu ena ake ochepa chabe ali ndi mwayi wochita chilichonse kwathu kuno, kachisokonezo ndithu. Mukalata yanga yapita ija achimwene ndidanenapo kuti kwathu kuno kuchitika zitukuko inde, makosana a Alliance akuoneka kuti asankha kuponya maso patali pa nkhani za chitukuko, komanso mwina kusachedwa ndi kulankhulalankhula kuyankha anthu amene nthawi ina ake anangobadwa anamalalata basi. Komano ineyo bwantasa ndimangodandaula achimwene kuti chitukuko ndi chimenecho inde, koma nchifukwa chani chakummweraku kumene kumatengedwa ngati kuchipinda kwa mbali yotsutsa zitukuko zidayima? Zinalipo ntchito zina zake zimene mdala uja ankapanga zimene sizinali zopindulira iyeyoyi kapena mpingo wa mtambontambo, koma ifeyo bwantasa akumudzi. Kodi tikasintha zinthu ndiye kuti basi zakale zija zonse tiziziponya pansi, kuopa kuti mwina mwake tikamaliza makosana mtambontambo adzinena kuti ayi, zimenezo angomalizitsa awawa, tidaziyamba ndi ifeyo ife? Ayi, timaonabe ndithu kuti anyamata a Alliance inde kummweraku ankayenda chauyouyo kuthawa anyamata akuvumbulutsa miyala, komabe nthawi ino unali mwayi waukulu kuonetsa kuti iwo zosankhana zigawo alibeyi, ndipo zitukuko zikhoza kufalikira ponseponse. Pano zikuoneka kuti zigawo ziwiri zokha basi ndi zimene zikulandira zitukuko, kuchita kudzimbidwa ndi zitukuko kwawo kwa anyamata a mtambontambo kuno kuli zii. Zitukuko zina zimene zidayamba ndi ada zinali zabwinobwino kupitiriza, sitioneka makapeyi. Msewu wa Blantyre bypass zinali zabwinobwino kupitiriza, anthu adzaomba m'manja. Nyumba zogona asungwana msukulu zina za boma inali ntchito yabwino kwambiri. Madera ena ake asungwana amayenda mitunda italiitali kukapeza maphunziro, kugonera pomwepo inali deal yabwino ndithu. Madera ngati Ligowe. M'malo moti msungwana adzesiya sukulu nkumakakwatiwa, aphunzire ana asungwana. Komatu osayiwalanso sitediyamu yakumwanza eti. Anyata okwapatira tambala, nthawi iti yolowa ku chipinda kwa mtambontambo inali imeneyi. Koma ndi zitukuko, osati chigawo chimodzimodzi, koma zitukuko kakakaka. Ayayi, mwachitika bwanji kodi? Atha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse.